Gooden Morjen to junt aula. Ekj heet junt hia aula hoatlich welkom. Dit es Sindachsmorjes. Un ekj well hia fuaz eent trajchtstalen. Ekj haud väajen Sindach jesajcht, wie wieren bie daut 32. Poat von de Boajprädicht. Un daut wia oba aul de 33. Poat. Ekj haud mie doa somehow vekjikjt. Ekj docht, de Bekauntmoakunk, dee wia veleicht, doa wia de Fäla, nu wia de Fäla bie mie. Un dan wia, daut wia aul de 33. Poat, vondoag sent wie bie daut 34. Poat. Un wie sent nu bie Matäus 7, Varsch 7 bat 11, well wie vondoag derchnämen. Soo, blädat bat en june Bibeln bat Matäus 7, Varsch 7, un läst met mie met. Froacht, un junt woat jejäft woaren. Sieekjt, un jie woaren finjen. Klopt aun, un junt woat opjemoakt woaren. Wiels wäa doa froacht, kjricht, un wäa doa sieekjt, finjt, wäa aunklopt, fa dän woat opjemoakt. Wudd bie junt wäa sennen, dee sien Sän wudd een Steen jäwen, wan dee am fa Broot froagen wudd? Ooda wan dee am no een Fesch fruach, dee am dan eene Schlang jäwen wudd? Wan jie dan, soo schlajcht aus jie uk sent, doch weeten june Kjinja goode Gowen to jäwen, woo väl mea woat jun Voda em Himmel dee goode Dinja jäwen, dee am doano froagen. Well wie met een Jebäd aunfangen. Leewa jerajchta Voda, wie komen ver die un wie wellen en dien Wuat enkjikjen, wie wellen seenen, waut daut to ons sajcht. Un Herr, muchst du daut sennen, waut ons aunleiden deit un onse Hoaten opmoaken deit. Muchst du dien Wuat säajnen, daut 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 deit, waut du daut jejäft hast. Un mucht daut en onse Hoaten aula werkjen. Mucht wie oppjebut woaren, mucht wie vemont woaren, un mucht wie trajchtjeholpen woaren, daut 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 deit, waut du daut jejäft hast. En Jesus sienen Nomen bäd ekj dit. Amen. Soo, wan daut dan nu soo wia, aus wie aul meamol sent beschuldicht worden, daut sikj daut soo hieet, Gott, dee deit aules, nu doa wie aul nuscht nich doonen, nich mol bäden. Wan daut soo wia, daut wie daut jleewen, wuamet see ons beschuldjen doonen, dan wudd wie soon Tekst aus dit utloten, aus waut wie vondoag haben. Un wie weeten daut, oba daut es hia daut aundasch. Wie jrod woagen ons no Gott om to froagen, wiels hee sikj daut soo well, daut wie sellen am komen. Ver däm daut Gott daut Radungswoakj foadich haud, un dan wia doa waut sea aufjeschloten, daut nich irjentwäa no Gott komen kunn. Dan wia daut bloos de Huagenpriesta, waut eemol daut Joa en daut Aulaheilichste kunn nengonen, daut wia dan noch symbolisch, wudd wie motten sajen. Un de Däa, dee wia toojeschloten. Doa wia een Väahang väa. Un de Tiet wia noch nich doa, daut irjentwäa kunn no Gott komen. Oba nu wia de Tiet, oba nu es de Tiet bat doa. Nu sent wie en de Tiet, wua wie kjennen jlikj no Gott komen derch Jesus Christus. Un daut seenen wie uk, wan Jesus to de Fru doa rät, de samaritische Fru doa bie dän Borm, daut de Menschen, dee hauden emma soone Enstalunk, daut de Juden, dee säden, en Jerusalem must eena aunbäden, un daut stemmt. Lot mie daut sajen, daut stemmt. Gott haud an fa ieescht eene physische Städ jejäft, wua see sullen hankomen. Un doa sullen see äa Opfa hanbrinjen, doa sullen see aunbäden. Daut wia de Städ. De Samarita wieren, wiels aus daut israelische Rikj sikj spoolen deed, om daut de äwaje 10 Stam von Israel nich wudden trigj no Judäa gonen un doa opp eemol äwazeicht worden, waut daut werkjliche Gott sien Volkj wia, waut de werkjliche Tempel wia, deed Jeroboam Kjalwa oppstalen un sajen: "Hey, doa kjenn jie hangonen bäden. Daut es goanich needich, daut jie emma no Jerusalem gonen. Daut es nich needich." Wiels hee wull daut Volkj bie sikj hoolen. Hee wull de Jeieeda sennen. Un daut hee nich en de Jefoa wia, daut see am wudden ombrinjen un dan wada, sikj wada trigj aun de Juden aunschluten, daut hee daut Volkj veleiden, un doawäajen haud daut samaritische Volkj bat dän Dach, waut Jesus doa räden, to de samaritische Fru räden deed, bat dän Dach hauden dee soon Staut, opp dän Boajch mott wie aunbäden, ooda opp dän Boajch. Un soo, see hauden werkjlich eene Städ, wua see jleewen, wie motten doa un doa hangonen toom aunbäden. Waut wia Jesus siene Auntwuat? Gott es Jeist. Un dee am aunbäden, dee motten am em Jeist un en de Woarheit aunbäden. Nu, soone Aunbäda sieekjt de Herr. Daut es nich, soo aus Jesus doa sajcht to de samaritische Fru, daut es nich, daut jie motten doa hangonen ooda doa hangonen. No, Gott es Jeist. Un waut meent daut? Dee es aulewäajen, dee es auljejenwoatich. Un soo, un Jesus, dee stalt Gott sien Oaja tofräd. Gott sien Oaja, waut jäajen ons stunt, daut halpt nuscht, wan wie wudden bloos jrod soo jlikj to Gott bäden. Hast du doa mol äwa jedocht? Daut halpt nuscht. Gott wia daut Volkj, de Menschen doawäajen jnädich, wiels hee wull jnädich sennen. Oba daut wia nich, wiels de Menschen no Gott sullen. No, de Menschen oajren sikj leewa äwa Gott. De Gott, waut noch goot wia to an, dee oajren sikj. Un soo, doa see wie daut, daut de Tiet must ieescht komen, daut daut Zelt, daut de Toogank to Gott op wia. Daut Gott sien Oaja must tofrädjestalt sennen. Daut Gott must ons Jerajcht kjennen, daut hee must siene Jerajchtichkjeit kjennen äwa ons utspräakjen. Aulsoo, doa kjennen goanich onjerajchte Menschen no Gott komen. Dee motten rajcht sennen. Un wäajen Christus siene Jerajchtichkjeit komen wie no Gott. Wäajen dän Vemedla, waut wie doa haben, komen wie no Gott un wie froagen dän om Dinja. Wie froagen Gott om Dinja derch Jesus Christus. Wäajen nu es de Däa op. Daut es de Uasoak, wuarom wie äwahaupt kjennen no Gott komen. Daut es, wuarom wie äwahaupt kjennen bäden. Daut es, wuarom onse Jebäda äwahaupt jehieet woaren. Un daut es, wuarom Jesus daut sajcht. Froacht un junt woat jejäft woaren. Sieekjt un jie woaren finjen, klopt aun un junt woat opjemoakt woaren. Nu, dit es aul sea, sea ut dän Kontext jenomen worden opp väle Städen. Daut Menschen sikj dit aul aunfangen too to spräakjen, okay, daut sajcht, ekj saul bloos froagen, oba froagen no waut? No waut froag wie? Daut es, waut wie wellen kloastalen. Froag, go ekj no Gott un froag am, froag ekj Gott, daut hee mie saul daut jäwen, waut mie jankat. Ooda, wie wudden motten sajen, well ekj haben, daut Gott mie daut jäwen saul, waut mie jankat. Nu, mie jankren een Deel schlajchte Dinja, wiels mien Fleesch haft een Velangen no schlajchte Dinja. Es daut nu, waut ekj Gott froagen doo? Soo, dan mott wie uk fuaz aun denkjen, waut meent Jesus hia dan met? No waut froag wie aules? Un wie motten aun denkjen, aun daut Jesus siene Jinja lieed bäden, daut hauden wie aul de Bootschoften trigj. Daut Jesus siene Jinja lieed bäden, daut wia daut ieeschte, om daut de Herr sien Rikj saul komen, daut Gott sien Nomen saul veharlicht woaren. Met dee Enstalunk, met dee Enstalunk sajcht Jesus daut hia, sell wie bäden. Daut wia daut ieeschte om to doonen sennen, daut Gott sien Nomen saul veharlicht woaren un daut dän sien Rikj saul komen. Daut es nich, haft nich mol soo sea to doonen met, mie woat dit ooda jant jankren, ooda ekj saj, daut saul mol soo dit utkomen, ooda saul soo jant utkomen. Daut es nich, waut Jesus hia meent. Wan daut no dän Voda sien Wellen es. Un en Lukas 11, Varsch 13, doa rät Jesus von daut selwje, oba doa well wie een kjlien bät deepa nenkjikjen no de Varsch, daut saul daut selwje, daut woat daut selwje sellen sennen, waut Matäus 7, Varsch 11, un daut es Lukas 11, Varsch 13, wua Lukas daut disen Wajch oppschriewen deed, dee sajcht, es dit, wan jie dan soo schlajcht aus jie sent. Un lot mie dan noch eemol schwind bie trigj no de LSB gonen. De Matäus 7, Varsch 11. If you then, being evil, daut es een Poat, waut ekj doa well rutnämen. Being evil. Wan wie nu opp Plautdietsch sajen, soo, wan jie dan, daut jie schlajcht sent. Daut deit nich soo utdrekjen aus dee werkjliche Schreften daut doonen. Wäajens doa rät daut von evil. Jie sent bees. Daut es waut daut Wuat, waut hia sellen han, sull jebrukt sennen. Oba anyway, wan ekj daut nu wudd soo läsen, soo aus daut wudd rajcht äwasat woaren, dan wudd wie dit sajen, wan jie dan soo bees aus jie uk sent, doch weeten june Kjinja to jäwen, waut goot es, woo väl mea woat jun Voda em Himmel dee dän Heiljen Jeist jäwen, dee am doano froagen. Un wuarom es dit wichtich, daut wie doano kjikjen doonen, dän Heiljen Jeist jäwen, dee am doano froagen? Wäajens daut haft nuscht to doonen met, daut ekj mie kaun dise Varschen aunpaussen. Un ekj wudd sajen, okay, ekj darf je bloos froagen, un dan woa ekj aul kjrieen. Un mie jankat een niea Koa. Ooda een nieen Pickup. Aus daut waut daut jemeent es. Wiels bie väle wudd daut disen Wajch, dee wudden jlikjen, wan daut disen Wajch jemeent es, oba daut haust nich mol aun. Weet jie waut? De Dinja, wua wie wudden wellen no froagen, daut sent dee, waut ons actually vedaumen doonen. Un doawäajen jrods mott wie dän Kontext nämen von waut dit Gaunze meent. Froacht un junt woat jejäft woaren. Un sieekjt, jie woaren finjen. Nu, waut well wie froagen? Well, froacht Gott no waut emma jie voll von sent. Oba weet jie waut? Doano, no waut jie Gott woaren froagen, weet ekj waut en jun Hoat es. Wan jie Gott bloos om june Lost to befriedjen, Dinja froagen, dan weet ekj krakjt, waut von Jeist en junt es. Wan daut onse Hauptsach es, daut wie ons nu wellen ons Janka tofräd stalen, waut mie nu jankat, un ekj well mie dan soone Schreftstäd aus dit aunpaussen, dan kjenn wie Reema 1 läsen. Dee froagen leewa no soont, waut an jankat. Dee sent leewa hinjaraun. Un waut passieet? Wan Jesus hia sajcht, froacht un junt woat jejäft woaren. Nu, daut kaun een jefäadlichet Dinkj sennen. Waut dan, wan wie opp eemol no Dinja froagen, waut ons sea schoden doonen? Waut ons em Jeistlichen sea hindren wudden? Wan ekj voll sie, ooda wan aules, waut ekj mie jankren lot, ooda aules, waut doa es, daut es nich, waut Gott interessieet. Soo aus Reema 1, Varsch 21 sajcht, Reema 1, Varsch 21 sajcht, wan ekj mie bloos met miene Jedanken em Diestren romjriep, un lot mie Dinja aunkomen, waut mie jankren, waut nich von Gott sent, ooda soone Dinja, waut Gott nich jefaulen, daut sent bloos dee, waut mie interessieren. Wan wie ons dit to Kopp nämen, en waut fa eene Jefoa wie dan sent. Un wie woaren daut kjrieen. Hia mol, waut daut hia sajcht. Un wan see Gott uk kjanden, see jeewen am nich de Ea aus Gott un haben am nich jedankt. See jeewen sikj en äa Denkjen met vekjieede Jedanken auf, soo daut daut Diestre en äa onvestendjet Hoat Äwahaunt neem. Soo, waut well ekj han, waut Gott mie jäwen saul? Well ekj daut, waut mie jankat? Un ekj sie de Herr. Un ekj well Aunerkjanunk han. Ekj well famous sennen. Aulemaun saul goot denkjen von mie. Like, sie ekj de Zentrum von aules. Es daut nu, waut ekj sieekjen doo? Un bowenaun noch aul dee schlajchte Jedanken, wuamet een Mensch, wua hee saul jäajen fechten. Wäajens, ekj hab mol soon Stekj jehieet, dan woat doa jesajcht, jo, go bloos dien Hoat hinjaraun. Like, wan waut emma die jankat, froag Gott doano. Wiels Jeremia sajcht, daut Hoat, daut es soo bees, daut daut nich mol jeit, doahinja to komen, woo bees daut es. Un soo, du woascht dien Hoat hinjaraun gonen, du woascht daut, waut du oppem Hoat hast, du woascht Gott han, dee saul die daut jäwen, waut du oppem Hoat hast. Wäa kaun sien ieejnet Hoat vetruen? Wie kjennen nich. Doawäajen mott wie oppaussen, daut wie doaraun denkjen doonen, wie kjennen opp eemol daut kjrieen, wua wie no froagen doonen. Wan wie werkjlich, werkjlich bloos voll sent von Beeset, waut jleew jie, waut Gott deit? Dan goot. Wäajens waut sajcht hia soo, Reema 1, Varsch 24? Doawäajen haft Gott an hanjejäft en de Onreinichkjeit, wua see en Hoaten jelesten deeden. Soo daut see met äaren eejnen Kjarpa unjarenaunda Schaund driewen, wiels see Gott siene Woarheit fa Läajes vetuscht han. Soo, väasechtich sennen, no waut wie froagen. Wan wie no Dinja froagen, waut bloos onsen Well tofrädstalen deit, daut waut mie jankat, wan daut de Hauptsach es, wuarom ekj Dinja froag, un ekj pauss mie dan noch soogoa soone Varsch aun aus dit. Bodat daut, wan Mensch hia Dinja haft hia opp dise Welt? Absolutely not. Doa saul Gott fa jeloft woaren. Gott selfst haft de Enstalunk, hee well han, wie sellen daut goot han. Oba well ekj Gott väasajen? Well ekj Gott väasajen, waut hee mie jäwen saul? Un daut es wuarom daut even jefäadlich es, wan eena ver Gott kjemt un eena well Gott väasajen, woo dee am säajnen saul. Hab jie doa mol äwa jedocht? Un ekj well bloos een kjlien bät aunhoolen, ekj well nich dit een Thema rutrieten, oba ekj well junt bloos dit sajen. Jie weeten je daut aula, wie han een Jeschaft un daut wie foaken aul sea jestruggelt han. Un dan hab ekj eenjemol gootmeenende Menschen jehaut un dee wellen dan mol, wie wellen mol doafäa bäden, daut Gott dit mol saul säajnen, daut wie ekonomikamente mol een bät bäta wieda kjennen, daut daut nich soo schwoa es. Un ekj saj Dankscheen fa daut. Oba Gott weet bäta, waut ons fält. Un yes, ekj well doafäa bäden. Oba ekj well Gott nich väasajen, met waut fa eene Mot hee daut säajnen saul. Wiels daut, waut ekj jleew, waut mie fält, kaun veleicht daut sennen, waut mie woat vedoawen. Soo aus toom Biespel. Nu woat jesajcht, okay, wie wellen soo bäden, daut daut un daut Projekt doa woat derchgonen. Daut wie doa enne Oabeit woaren kjrieen. Nä, daut es eenem sea jankrich. Yes, wie wellen mol doafäa bäden. Oba horch mol. Waut kaun Gott nu aul seenen, waut ekj noch nich seenen kaun? Waut kaun dee aul seenen? Wan dee daut woat wellen säajnen, dee woat daut säajnen. Un ekj bäd doafäa, yes, Gott, wan daut dien Well es, wan du doaderch kaust jeieet woaren, yes, wuarom dan nich? Oba wan dit opp eemol bloos soont es, waut ons bloos woat wieda von die wajchbrinjen, Gott, hool daut trigj. Säajen ons nich. Daut es eene Enstalunk, wua eena mott fa kjamfen. Dee Enstalunk, dee kjemt nich aundasch aus derch dän Heiljen Jeist. Daut Gott eenem soone Jedanken enjeft, daut eena äwahaupt well eenem sien eejnen Janka kjriezjen, daut eenem sien eejnet Velangen, eenem sien eejnet Rikj, waut eena emma soo leicht well hia selfst oppstalen, dän Janka kjriezjen, wiels, horch mol häa. Wan wie jlikjjeltich om Dinja froagen un emma wada un emma wada, jleeft mie, daut Gott woat junt eventually daut jäwen. Oba ekj well junt noch eemol froagen. Waut dan, wan daut soont es, waut junt woat en Vedoawen nenrieten? Daut selwje, wua jie fa bäden. Un jie seenen daut nu noch nich aus een Schoden. Jie seenen daut soo, daut bodat je nich, like, dit woat je bloos goot sennen. No, waut kaun Gott seenen, waut ekj noch nich seenen kaun? Doawäajen jrod es daut soo sea wichtich, daut wie trigjgonen en dän 6. Kapitel, Matäus 16, wua Jesus siene Jinja lieet bäden. Un emma dise Enstalunk em Denkj hoolen. Waut es de Uasoak, wuarom wie äwahaupt no waut bäden? Un daut es krakjt dit. Herr, wan dien Nomen doaderch kaun veharlicht woaren, dan bäd ekj die om dit. Oba wan daut opp eemol nich, wan dit nich halpt fa dien Rikj, wan daut nich halpt en dien Nomen veharlichen, to waut well ekj daut dan? Dee Enstalunk, met dee Enstalunk mott wie disen Tekst vondoag läsen. Wiels wan nich, dan woa wie krakjt daut selwje doonen, waut aul soo mannichmol es jedonen worden. Onsen eejnen Janka tofräd to stalen un dän Tekst von de Schreft nämen, daut, okay, daut sajcht je, froagt no waut junt daut jejäft woat, wiels daut es jefäadlich, no waut jie froagen, wan jie daut utloten, to waut jie froagen doonen. Soo, met daut em Senn, well wie wieda gonen. Okay. Wie haben daut aul meamol jehaut. Un wie weeten daut, daut de Mensch doot es en Sind. Daut de Mensch ut sikj selfst nuscht no Gott sieekjen deit. Reema 3 Varsch 11 sajcht daut, daut kjeena, dee een Vestentnis haft fa Gott, ooda no am sieekjen deit. Un doch sajcht de Schreft, wie sellen no am sieekjen. Jesaja 55 es doa sea kloa met. Dee es sea kloa doamet. Wan een Mensch nich no Gott sieekjen deit, es Gott dan to beschuljen? Nä, dee es nich. De Mensch es veauntwuatlich, dee saul no Gott sieekjen. Dan siene Oppgow es daut. Soo aus Paulus doa en Athen to de Athener sajcht. Gott haft de Tiet ieeschtlich äwaseenen. Un dee haft en jieda Volkj gonen loten. Oba nu, nu jebeet hee en jiedren eenen trigj to komen. Un no Gott sieekjen, woo mäajlich seenen, aus jie dee nich woaren feelen un finjen, wiels dee es nich wiet auf von en jiedren eenen. Daut es onse Oppgow. Un wan daut soo wia, daut daut soo es, aus wie aul mol eemol sent beschuldicht worden, dan wudd wie dit nich jleewen, waut de Schreft hia sajcht. Wie haben de Oppgow, no Gott to sieekjen. Un soo, Jesaja 54, Varsch 6, gaunz bat Varsch 11, doa sajcht et dit: Sieekjt junt dän Harn, soo lang aus hee sikj finjen lat. Roopt am, wan hee noch dicht bie es. De Beesa saul nich mea soo läwen aus ieescht, un de Sinda saul aundre Jedanken fieren. Lot am trigj nom Harn komen, daut hee am kaun jenstig sennen. Lot am sikj no Gott kjieren, dee väl vejeft. Jie denkjen nich soo aus ekj denkj. Un june Wäaj sent nich soo aus miene Wäaj, sajcht de Har. Soo väl hecha aus de Himmel äwa de Ieed es, soo väl hecha sent miene Wäaj aus june Wäaj, un es miene Jedanken aus june Jedanken. Krakjt soo aus de Räajen un daut Schnee vom Himmel faulen un doa nich wada trigj hankomen, oba de Ieed bewässat, daut dee fruchtboa es un wausen lat, un Sot toom seien un Broot toom äten jeft, soo saul mien Wuat, waut ekj räd, sennen. Daut woat nich ladich no mie trigjkomen. Daut woat daut doonen, waut ekj haben well, un daut doonen, wuatoo daut jejäft es. Nu, woo woa wie dit toopaussen? De Mensch es doot en de Sind, dee sieekjt nuscht no Gott, un Gott sajcht oba, de Mensch saul doano sieekjen. Well, ieeschtens, waut wie motten vestonen es, wan een Mensch aunfangt no Gott to sieekjen, daut es nich, daut Gott sikj dan ieescht noch mol jrods finjen lat. Wan een Mensch no Gott sieekjen deit, dan seenen wie, daut Gott haft aul ieescht no dän jesocht. Daut wia doa em Oolen Testament nich soo kloa jeopenboat worden, aus wie daut nu em Nieen Testament haben. Em Nieen Testament es dit nu mol aula ver dän Dach jekomen, waut ea em Jeheimen wia. Wan wie doaraun denkjen, waut Petrus schriewen deed, de Profeeten, dee haben eefach jesocht, dee haben jewundat, woo dit woat komen. Dise Radunk, dis niea Bunt, woo woat dit sennen? Waut woat daut doonen? Woo woat daut werkjen? Like, waut woat daut fa eene Wirkjung haben? Un dan haben dee jeforscht, wanea daut woat passieren, wäm daut trafen woat. Wäa es daut dan nu? Wäa es daut dan, dee woat nu mol woat daut sien Volkj raden? Un daut näakjste Dinkj es, wäa sent daut dan dee, waut en disen Säajen, ooda en disen Benefit woaren kjrieen von dän nieen Bunt? Un dan sajcht Petrus doa, de Profeeten wort schlieslich jesajcht, daut daut nich en äare Tiet wudd passieren. Oba nu lota, un dan wiest hee jlikj no aun, sajcht hee, nu en june Tiet. Un nu, sajcht Petrus, nu ha wie daut derch dän selwjen Heiljen Jeist, waut dan aul en de Profeeten wia, nu ha wie daut jekjräajen, wua dee dan soo väl Froagen äwa hauden, nu es ons daut kloa jeworden, wuarom, wiels Gott openboat daut. Un daut es waut Jesaja hia sajcht. Ooda Gott derch Jesaja sajen deed. Soo aus de Räajen vom Himmel felt, un dee es krakjt doatoo jefollen, om daut to doonen, dee woat daut derchfieren, to waut dee jefollen, dee doa han, dee woat nich ladich trigj en dän Himmel gonen. Dee woat daut doonen. Un daut es waut de niee Bunt deed. Dit es waut doa passieet, wan Gott dän Heiljen Jeist utjeeten deit un dee moakt de Menschen aundasch. De Menschen sent jeendat. Oba de Schreft, dee roopt ons stendich opp. Soo, nu sieekjt no Gott. Woo sajcht hee doa noch mol wada aum Aunfank? Sieekjt junt dän Harn, soo lang aus hee sikj finjen lat. Nu, wan daut nu opp to ons wia, Gott to sieekjen, wanea wudd wie dän finjen? Woo es daut mäajlich, daut wie Gott finjen? Mau bloos wan hee sikj finjen lat. Wan hee sikj nich well finjen loten, dan woat daut halpen nuscht, woo sea wie wudden no am sieekjen. Bloos daut Dinkj es, kjeena sieekjt no am. Wan daut nich ieescht hee es, waut aul en ons wirkjen deit. Oba ons es daut nich wajchjenomen, daut wie sellen no dän sieekjen. Daut es 100 Prozent onse Oabeit, daut wie emma wada no am sieekjen. Daut wie woo mäajlich am finjen un feelen, un soo aus Paulus doa soo, to dee doa en Athen sajcht. Woo mäajlich, daut wie dän finjen kjennen, wiels dee es nich wiet auf von ons. Woat hee emma soo doa bliewen. Wan Gott ieescht sajcht, miene Jnod es nu jenuach. Ekj hab verecht, nu es de Tiet auf, nu es de Jnod derch. Wäa woat dän finjen? Wiels doa kjemt eene Tiet, wua am nich woat to finjen sennen. Un ekj well uk nich sajen, daut doa dan wäa woat no sieekjen. Oba ons aus Christen es dit oppjejäft, daut wie no am sieekjen. Nu, daut wie no am sieekjen, daut haft een sea huaget Dinkj to spälen. Jo, daut spält eene groote Roll en ons Christentum, daut wie no Gott sieekjen. Wiels wan wie doaraun denkjen, daut väle Menschen vondoag dän Dach, waut see Christen nanen, dan es daut een Wäaj, wan wie to sea no Gott sieekjen doonen. Wan wie nu wellen Gott noda kjanen lieren, wan wie nu siene Eajenschoften wellen dolla studieren, wan wie nu wellen deepa kjikjen, wäa Gott es, daut es een Wäaj. Wuarom es daut een Wäaj? Wiels dee haben sikj daut aul selfst äwajehoolt, woo Gott saul sennen en äare ieejne Meenunk. Wie wudden motten sajen, see haben sikj een Gott jemoakt en äare ieejne Jedanken. Un dän haben see sikj väajestalt, woo de Gott saul sennen, soo aus see dän jlikjen. Un wan doa dan een aundra kjemt un dee wiest an dän Gott von de Bibel, dan haben wie Trubbel. Wie motten oppaussen, no woon Gott wie sieekjen. Daut wie nich opp eemol woaren en een selfstjemoakten Gott sieekjen. Un dän woa wie opp eemol finjen. De selfstjemoakta Gott, dee woat soo sennen, aus wie finjen en Jesaja 46. Daut es de Gott, dän drajchst du opp diene Schulla. Toom dän Gott moaken, de Gott haft sikj nich selfst jemoakt. Du motst die een Selwaschmäd aunnämen, toom dän Gott moaken. Un dee muft sikj nich. Du motst dän opp diene Schulla droagen. Un wan du dän wua han satst, dan blift dee doa. Un dan best du em Trubbel, dan roopst dän aun, dee saul die mol halpen, un dee jeft die bloos mol kjeene Auntwuat. Un dee kaun die uk nich mol en dien Trubbel halpen. Dit es de Jefoa, en dee waut een Mensch es, wan dee jehast es äwa dän Gott von de Bibel. Un dee haft sikj en sien ieejnet Denkjen en Gott toopjestalt, soo aus am daut jefelt. Soo aus hee dän Gott well han. Lot mie daut sajen, leewa Frint. Wan daut de Gott es, waut du hast, du woascht dän uk finjen. Oba die woat daut soo gonen, aus daut en Reema 1 sajcht. Dan haft Gott die hanjejäft en dien, wiels dien onreinet Denkjen. Doa haft Gott die hanjejäft. Wuarom haft Gott die hanjejäft? Wiels hee sajcht en Reema 1, Varsch 22: See vetuschten dän onvejenkjlichen Gott siene Harlichkjeit fa Bilda von Aufjetta, soo aus von Menschenjestault, Väajel un de veabeenje un kjriepende Tieren. Dän woaren Gott von de Bibel, dän kunnen see nich lieden. Un see wullen leewa sikj selfst een Gott häastalen, soo aus see dän jleichten. Un daut es wuarom dee en de 24. Varsch sajcht, doawäajen haft Gott an hanjejäft en de Onreinichkjeit, wua no see em Hoaten jelesten deed. Un soo, wan wie nu kjikjen doonen, froacht un junt woat jejäft woaren. Waut meent Jesus doamet? I mean, hee rät hia nu to, soo aus wan hee to Gott siene Kjinja räden deed. Oba wan wie sajen, doa kjemt wäa un dee deit sikj soo, hee es Gott sien Kjint. Hee deit sikj bloos soo. Un dee nemt sikj dise Frieheit, Jesus siene Wieed to brucken un sajen, froacht un junt woat jejäft woaren, to dee sent dise Wieed uk jelich. Oba no waut froag jie? Wan wie doaraun denkjen, daut no waut wie froagen, dan woa wie opp eemol kjrieen. Entwäda wie kjrieen daut, waut en Reema 1 sajcht, daut Gott ons haft hanjejäft en de Onreinichkjeit, waut wie sowieso aul wullen. Ooda wie wudden en Lukas 11 Varsch 13 kjennen dän Varsch brucken, daut wie leewa wudden Gott om dän Heiljen Jeist bäden. Un daut wie leewa dän wudden froagen: Gott, lot mie nich met een Tag en miene ieejne beese Natua. Gott, enda mie. Halp mie, daut ekj mien Fleesch un Bloot kjriezjen doo, daut ekj mien ieejnen Well aufsajen doo. Un sie du Herr, nich ekj. Na jo, eenje wudden dan sajen: Na jo, oba hab wie nich de Frieheit, dan Gott om Dinja to froagen? Yes, wie haben. Wan dee no Gott sien Well sent. Un even wan dee nich no Gott sien Well sent, kjenn jie Dinja froagen, oba daut Dinkj es, woat junt daut toom Gooden doonen? Daut es, waut wie ons motten froagen. Wan daut nich Gott sien Well es un jie sent bloos iewalich aum froagen un froagen un aunhoolen sennen un aunhoolen sennen, dan sent jie en de Jefoa, daut Gott junt daut opp latst woat jäwen. Daut es, wuarom daut soo wichtich es, daut wie Gott loten Gott sennen un sajen: Gott, läs du ut, waut goot es fa mie. Moak du Entscheidungen fa mie. Like, wuarom well ekj die väasajen? Jesaja 40, es soo sea kloa doamet. Doa deit Gott sikj openboaren un sajcht, like, wäa haft Gott jemols mol Rot jejäft? Wua es hee jewast, daut hee mol waut jelieet haft? No, hee es de aulweetenda Gott un hee weet von väaren aun, waut daut baste es. Un wan hee en siene Weisheit aules, waut hee aul bewäsen haft, soo butajeweenlich harlich aus hee es un butajeweenlich weis, onbejrieplich weis, wan hee daut aul aula bewäsen haft, es dän dan goot to vetruen, dän bloos no Rot to froagen? Doawäajen es daut soo wichtich, met waut fa eene Enstalunk froag wie. Un wuarom well wie Gott väasajen? Wuarom well wie Gott väasajen? Un wuarom well ekj mien ieejnen Gootdenkjen no mank prommlen un sajen: Gott, jeff mie daut, wiels daut woat mie toom Schoden doonen, wan daut mien Wajch saul gonen? Oba de Froag es doano: Hab wie dan goot de Frieheit, Gott om Dinja to froagen? Of course wie haben, daut es onse Oppgow. Wie motten kjikjen no Jakobus 5. Daut es eefach, daut es een christeljet Dinkj, daut wie Dinja, aule Dinja ver Gott brinjen, daut wie aules ver Gott brinjen un froagen am om Help, wiels hee woat doaderch jeieet, wan hee wiesen deit, woo rikj aun Jnod hee es. Woo wundaboa hee auntwuaden deit, un woo hee Dinja, woo hee Trubbels leesen deit, waut wie onmäajlich, waut en onse Uagen onmäajlich schient. Doa Gott wiest sikj. Un am jefelt daut, daut daut to seenen es, daut jeit nich aundasch aus daut haft, mott Gott sennen. Oba wie motten kjikjen, waut Jakobus sajcht. Mott wäa lieden, dan lot am bäden. Es wäa jlekjlich, dan lot am Dankleeda sinjen. Krakjt endoont, en waut fa eene Loag du best. Du best em Trubbel, brinj daut ver Gott. Froag dän om Help. Best mootich, hast Jlekj jehaut, sinj Dankleeda. Low Gott doafäa. Daut mott aula met Gott vebungen sennen. Es von junt wäa krank, dan lot de Eltestasch von de Jemeent komen un äwa am bäden un am en Jesus sienen Nomen met Eel bedeenen. Un daut Jebäd em Gloowen woat dän Kranken halpen. Wie wellen horchen, waut hee hia sajcht. Daut Jebäd em Gloowen woat dän Kranken halpen. Daut sajcht nich, daut hee dän woat heelen. Soo aus wie en de Charismatic Circles seenen, daut dee jleewen, du motst onbedinjt fisisch jesunt woaren. Oba waut dan aul dise jleewende Breeda un Sestren, waut doa soo schwoa lieden motten un waut äwa tru bliewen, waut dise Krauft von Gott haben, dit Lieden uttohoolen. Un en daut Lieden noch Gott lowen un danken. Gott woat mea mol dolla derch soone Staut jeloft un jedankt aus derch de Jesunde. Soo, daut es waut Jakobus hia sajcht. Un daut Jebäd em Gloowen woat dän Kranken halpen. Daut woat dän halpen. Nich jesunt moaken. Daut kaun jesunt moaken, oba wan nich jesunt moaken, daut woat dän halpen, daut dee Krauft haft, dise Krankheit derchtomoaken. Daut dee dit kaun met Freiden doonen, daut dee dit Gott to Ea kaun doonen. Un de Herr woat am opprechten. Un wan hee Sind begonen haft, dee woat am vejäft woaren. De Herr woat die opprechten. Sajcht daut doa, woat die fisisch opprechten? Kaun. Oba wan dee die woat too schwind fisisch opprechten, woascht du wada von Gott vejäten. Daut kaun ekj die nu aul sajen. Mau eemol woat Gott ons doa ieescht mol fisisch eene Tiet lang lieden loten. Dee woat ons eene Tiet lang lieden loten. Daut ons daut deepa sitten blift, von wua Gott ons jerat haft. Un daut deit ons nich schoden, wan wie fisisch derch Lieden motten gonen. Wäajens je dolla een Mensch lieden mott, je iernsta sieekjt dee no Gott. Daut aundre, daut wudd hia veleicht een kjlien bät ut däm Thema rutgonen, oba ekj woa de Varschen doawäajen läsen. Hee sajcht: "Bekjant june Sinden eena däm aundren un bät eena fa dän aundren." Daut bäden eena fa dän aundren. Un daut wie kloa sent, eena met dän aundren, daut wie op sent, eena däm aundren, un daut wie daut toostonen, ons, wie sent halpbedürftich. Wie sent schwake Sinda. Ekj hab met dit to kjamfen, ekj hab met jant to kjamfen. Daut es wuarom daut soo wichtich es, daut wie ons om sikj, daut eena dän aundren bekjanen un daut wie uk eena fa dän aundren bäden. Wäajens jleeft mie daut, een Mensch, dee kjemt noch mol soo rauf, daut dee kjeene Krauft es toom bäden. Dee weet nich mol, wua dee well aunfangen. Oba, wan wie oprechtich sent, dan saj wie daut onse Näakjsten, onse Breeda un Sestren enne Kjoakj, dan saj wie daut. Un woo mäajlich es daut sest wia? Meent daut, daut Gott ons nich wudd halpen, wan doa mol kjeena fa ons bäden deed? No, Gott blift doawäajen deselwja. Un mau eemol daut Lieden un daut Stähnen un Weedoag, wan doa aul kjeene Wieed rutgonen, daut es jrods waut Gott sitt. Mau eemol hab wie daut soo to vestonen, wan du mol de rajchte Wieed brucken deist, weetst, dan woat Gott eemol biefoten un halpen, wiels wie motten dan denkjen, Gott darf kjeen Wieed hieren von ons. Dee weet aul, waut en onse Jedanken es. Dee weet aul, waut en ons es, no waut wie ons sehnen, no wua wie wudden een Velangen haben. Daut weet dee aul goot. Un dee es jnädich un dee jeft Auntwuat. Oba emma han, daut es eene christelje Oppgow, daut wie stendich eena fa dän aundren bäden. Daut wie fa ons selfst bäden, daut wie fa dän Näakjsten bäden. Un daut wie doaderch, soo daut kjennen jeheelt woaren. Daut Jebäd von eenen Jerajchten kaun väl utrechten, wan daut opp Iernst es. Wan dit nich eene Aunjewanheit es. Bloos eene, un jleew mie daut, hia es kjeena frie von. Ieescht emol, dan wudd daut nie nich sennen Mood jewast, dan wudd nich mol erlaubt sennen, daut wie effentlich wudden wua een Jebädskrauns haben un daut wie wudden eefach romgonen un aula fa waut bäden. Soont hab wie nich, oba nä. Doa wieren de Gaussenakja, dee waut opp de Gaussenakjen stonen un bäden. Wiels, de Schreft sajcht ons daut, daut wie iernstlich bäden sellen. Un wie seenen daut uk, wan Paulus doa soo met aundre Gleubende toop kjeem un hee wia bie een Aufscheet nämen, dee kjneeden sikj doa aula han un dee bäden. Un doa effentlich, doa ver aul. Un soo, of course, froag wie aula toop Gott om Dinja, wua wie ons aun äwa eenich jeworden. Un horch mol, waut daut deit, wan een Mensch opp iernstlich bäden deit. Een eensja, waut werkjlich opp Gott siene Sied es, een eensja, waut werkjlich doarom to doonen es, daut Gott saul jeieet un veharlicht woaren, soo aus Jakobus hia schrift en dän 17. Varsch: Elia wia een schwaka Mensch, soo aus wie. Wan eemol kjikj wie trigj en jane butajeweenlich stoakje Menschen, waut dan to dee Tiet mien kaun jeläft, nich? Elia un Moses un Noah un, like, dan hab wie dee aula opp soon huagen Pedestal oppjesat. Un woo majchtich dee wieren, waut dee aules jedonen haben. Un nu, Jakobus sajcht, dee wieren krakjt soo aus wie. Schwake Menschen. Daut wia nich wäajens dee stoakj wieren. Dee hauden Vetruen opp Gott. Daut es waut daut utmoakt. Elia wia een schwaka Mensch aus wie. Hee bäd iernstlich doarom, daut et nich räajnen sull, un daut räajend nich 3 Joa un 6 Moonat. Hee bäd doarom. Wuarom bäd Elia? Wuarom bäd hee? Wuarom deed Elia nich bloos daut vondoag dän Dach soo sea Mood es? Oh, wie woaren bloos om Räajen bäden. Daut es nu soo drieech. Dee, kjikj mol, daut sent nu aul 2 Joa soo drieech jewast. Woa wie mol toopkomen bäden fa Räajen. Un dan seen wie opp eemol hastich es eena, dee bät, no, mejor nich, daut leewa nich Räajen. Wuarom? Wiels noch mol fält ons drieech. Menschen, dee gonen von Gott wajch. Un doarom daut Gott waut Hoadet schekjen deit, komen see nich trigj. Wudd wie doarom ieescht mol froagen: Gott, es daut dien Well? Waut hast du jeplont? Wuarom latst du daut nich räajnen? Es daut jesunt fa ons? Un es daut jesunt fa dise Omjäajent, daut wie wudden nu bloos komen un sajen: Lot daut räajnen, lot daut räajnen, dan waut? No. Wan wie wullen soo aus Elia sennen, dan wudd wie soo aus dit sennen. Gott, dan wudd wie soo aus dit jesonnen sennen. Gott, wie wenschen ons aula Räajen. Daut stemt. Daut es soo väl aunjenäm fa de Ackaschmana un Nich-Ackaschmana. Daut feelt sikj soo väl bäta. De Loft es jesunda un aules. Un wie wenschen ons disen Räajen. Daut es aules soo. Ons jankat daut. But, Gott, wan du opp eemol doch jeräakjent hast, hia waut to doonen en dise Omjäajent, wan du opp eemol jeräakjent hast, eene Oppwakjunk to moaken, en däm daut du daut hia schwoa moakst, en däm daut du dän Räajen trigjhelst, en däm daut du ons strofen un sichtijen deist, wan daut opp eemol dien Plon es, Gott, dan well wie nich fa Räajen bäden. Kjenn jie hieren, woo daut mott gaunz 100 Prozent jäajen ons ieejnet Fleesch un Bloot gonen? Daut, waut ons soo aunjenäm es, waut ons selfst soo sea jankat. Kjenn jie hieren, woo wie meamol motten jäajen onsen ieejnen Janka bäden? Wäajens daut wie ieescht mol kjikjen, waut haft Gott em Plon? Un daut, waut Gott derch Elia deed, brocht väle Menschen wada trigj no Gott un dee säden: De Herr es Gott. Ieescht dan wisten see nich, nä, Baal es Gott un de Herr, daut wia aul met soon Ooltmoodsche, daut dan, jo, de Uagrootasch veleicht ieescht emol een bät aun dän jejleeft, oba nu, like, nu sent wie en dee Tiet, wua wie een aundren Gott deenen. Well, derch dise schwoare Tiet kjrieech Elia de Menschen toop, doa opp dän Boajch. Un doa wort daut jewäsen, woont de Gott es, dee waut Himmel un Ieed jemoakt haft. De Baals Profeeten worden omjebrocht. Un dan sajcht daut, un aus hee wada bäd, jeef de Himmel dän Räajen un de Ieed brocht wada äare Frucht. Oba doa must ieescht waut oppjerieemt. Doa must ieescht waut oppjekloat. Doa must ieescht mol jekjikjt, woont es nu Gott. Dän Gott, waut de Menschen sikj jemoakt hauden, ooda dän Gott von de Bibel? Un dan, wie ekj daut saj, wan wie ons eenich woaren, wie wellen om Räajen bäden, woa wie wellich fa Räajen bäden, oba woa wie dit em Denkj hoolen. Well wie han, daut Gott ons fisisch saul onen Enj säajnen, doarom daut hee ons saul trigj no sikj trakjen? Wan hee ons ieescht oppjejäft wudd han, un wan hee dise gaunze Omjäajent ieescht wudd hanjejäft han, daut to doonen waut nich docht, woo mäajlich kaun hee dise Jäajent sea säajnen, met Räajen, met fruchtboare Tieden, met Jeschafta, met Jelt, met grootet Hab un Goot. Oba weet jie waut? Daut es nich soo sea een Tieekjen von Säajen. Daut kaun opp eemol een Tieekjen sennen von hanjejäft sennen. Nä, äare beese Lost, nich goot. Un daut es, woo wie nich wellen. Daut es nich de Wajch, woo wie wellen no Gott bäden. Daut es nich, woo wie wellen froagen. Un daut es nich, woo wie wellen sieekjen. Oba wiels Gott de Macht haft, wiels hee sovereign es, wiels hee siene Kjoakj leef haft, wiels hee kjikjt doano, waut doa fält, un hee stroft un sichticht, wan daut needich es, sajcht Paulus to de Filippa, Varsch 4. Sorjt junt om nuscht. Sorjt junt om nuscht. Lot Gott met Bäden un Prachren un Dankscheen sajen, aules weeten, waut junt fält. Filippa 4, Varsch 6. Sorjt junt om nuscht. Nu, daut meent nich, daut wie, wan wie sajen, sorjt om nuscht, ooda doot nuscht. Daut sent twee gaunz veschiedne Dinja. Sorjen, daut haft to doonen met, woo woa ekj dit bloos vollbrinjen? Dee Sorj, daut es Gott siene Sorj. Dee woat sikj doarom kjemmren. Een Sklow, daut wie ea han en wesse Bootschoften aul jehaut, een Sklow es nich dee, wäa de Sorjen drajcht, woo daut Business wieda kjemt, woo väl Jelt de Meista haft. Oba waut de Sklowen sikj sellen kjleeden, daut es dän Meista siene Oppgow. De Sklowen äare Oppgow es, dän Meista jehuarsom sennen un de Oppgow, waut de Meista dee jeft, daut to doonen. Daut äwaje, daut es dän Meista siene Oppgow. Daut es dän Meista siene Sorj. Un wan wie Gott nu aus Meista han äwa ons, un wie sent dän siene Sklowen, dan kjenn wie dit met Woarheit sajen, sorjt junt om nuscht. Oba daut meent nich, daut wie dan woaren ful gonen un eene Akj setten. Waut daut meent es, wie woaren nich soo aus de climate activists ooda de doomsday preachers vondoag dän Dach doonen, daut see daut schwoa han, like, woo see sikj wellen vekrupen un moaken sikj doomsday bunkers un weet waut aules. Dee moaken sikj soo väl Sorj, like, woo woaren see äare Hut raden, wan doa opp eemol dit ooda wan doa opp eemol jant woat komen. Un dee sellen uk. Wiels see han eene huage Uasoak, Sorjen to moaken. Wiels daut es kjemmalich, wan jie nich opp Gott vetruen. Un daut doonen kjikjen, waut ver ons es, waut doa woat komen. Daut saul ons sea, sea grulen. Wiels doa es waut Schrakjlichet ver ons. Nich fa ons, waut wie em Gloowen sent, oba fa dee, waut nich em Gloowen sent. Oba wie aus Christen, waut opp Gott vetruen, to ons es daut jesajcht, sorjt junt om nuscht. Psalm sajcht, woaren 1000 aun eene Sied faulen, 10.000 aun de aundre Sied, un die woat daut nich trafen. Daut woat bloos doawäajen passieren, daut du sitst, woo Gott die aulewäajen derchfieet. Un hee sajcht, lot Gott met Bäden un Prachren un Dankscheen sajen, aules weeten, waut die fält. Un hia woa wie eent sea kloa moaken. Dit meent nich, daut Paulus hia sajcht, okay, wan du dän Gott daut nich sajchst, dan weet hee nich. Nu, Gott es nich aufhenjich, daut du dän mol Information jefst, daut dee mol Daten haft, no waut hee sikj rechten kaun, om die halpen. Daut es nich, waut Paulus hia meent. Oba daut es fa ons goot, daut wie ver Gott komen, wie schedden ons ut. Gott weet daut aul goot, waut ons fält. Daut lieet Jesus de Jinja doa. De Herr weet aul, waut ons fält, ea wie äwahaupt bäden. Soo, wan wie bäden doonen, wie komen nich met dän Senn ver Gott, om Gott mol Information to brinjen. Daut es nich, wuarom wie ver Gott komen. Wiels Gott es aul de aunweetende Gott. Oba wuarom komen wie dan ver Gott? Eenje wudden dan sajen, okay, wan daut daut es, wan Gott aul aules weet, wuarom sajchst du daut dan noch? Na, wiels hee sajcht. Veleicht weet wie daut eenjemol nich soo sea, woo daut met ons steit, waut wie ieescht mol aunfangen to bäden. Un derch daut Jebäd, daut wie met Gott Jemeenschoft han, woat ons daut veleicht dolla kloa, woo daut met de Sach steit. Daut es dolla om Jemeenschoft to hoolen. Daut es dolla om, daut wie doa sent, daut wie onse Jedanken oppwakjen doonen, woo de Loag werkjlich es. Un uk wäajens Gott daut jesajcht haft, daut wie onen opphieren bäden sellen. Hee sajcht, un Gott sien Fräd, dee wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen, woat june Hoaten un Jedanken en Christus Jesus bewoaren. Un Gott sien Fräd, dee wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen. Kjenn wie hieren? Dee woat onse Hoaten un Jedanken en Christus Jesus bewoaren. Hab jie mol äwa jedocht, daut wan wie onse Hoaten selfst sullen un onse Jedanken selfst sullen en de Kontroll hoolen, wan wie dee sullen en Christus bewoaren, wudd wie daut kjennen? Wie wudden nich. Soo, wie weeten daut, daut wie soo aufhenjich sent, daut hee stendich met sienen Jeist en ons schaufen deit. Un daut es wuarom Jesus daut sajcht, okay, wan jie soo bees aus jie sent, kjennen june Kjinja goode Dinja jäwen. Wudd Gott, dee waut aul well junt halpen, nich aul dee, dee dän Heiljen Jeist jäwen, dee doano froagen doonen? Meent daut, daut Gott mie nich dän Heiljen Jeist jeft, bat ekj doa om bäd? Wiels wan daut soo wia, dan wudd ekj kjeenmol bat dän Heiljen Jeist komen. Oba daut ekj aunfang, daut mie aunfangt Angst to woaren, daut mie aunfangt een Grusel derch to gonen, woo daut met mie steit. Un daut ekj opp dän Wajch no de Hal sie un daut ekj mott no Radunk komen. Like, mie fält to raden, weet jie waut, daut es aul de Wirkjunk von dän Heiljen Jeist. Un dan wudden eenje daut wada toom Spott brucken un sajen, okay, soo wuarom dan, wan du aul dän Heiljen Jeist hast, wuarom woascht du dan noch doa aun bäden? Well, krakjt daut selwje säd Charles Spurgeon. Hee sajcht, doa sent jewesse faulsche Breeda, dee haben sikj hinenjekropen. Un dee sajen, okay, soo wan wie aul dän Heiljen Jeist haben, wuarom woa wie dan noch fa dän Heiljen Jeist bäden? Sajcht hee, daut es een Irrlia. Yes, wie haben dän Heiljen Jeist, sajcht hee. Oba sell wie nich bäden, daut wie dän Rikj kjrieen? Gott haft dän Heiljen Jeist jejäft aus eene Auntolinj. Dee haft daut bewäsen, daut waut Gott, de Heilje Jeist en die wirkjen deit, wudd nich aundasch mäajlich jewast sennen, buta derch dän Heiljen Jeist. Un nu daut du dän Heiljen Jeist hast, sust du nich doa aun bäden, daut Gott die emma dolla dän Heiljen Jeist jeft? Of course. Dit es een Christ siene Oppgow, daut hee doa aun toonemt. Daut hee nu, wan hee es toom Läwen jekomen, nu saul hee ieescht noch mol Gott mea un mea om Weisheit froagen, mea om dän Heiljen Jeist, mea om dise Bewoarunk fa Sind. Un dan sajcht Paulus, dee kaun väl mea en ons doonen, aus waut wie bejriepen kjennen. Väl mea. Hab jie mol äwa jedocht, wan wie mol Märtyra läsen dan? Dee waut haben soo jeläden fa Christus. Dee sent bat aum Enj staunthauft jebläwen. Un wie läsen daut doa. Un ons woat meist Angst, wan ekj opp eemol saul en soone Loag sennen. Woo wudd ekj bestonen bliewen? Like, ekj sie je soo schwak, ekj jäw je soo leicht bie. Ekj wudd daut nich kjennen, denkj wie foaken jlikj soo staut, nä? Well, wäa jleew jie helt jana staunthauft? Daut es waut Paulus hia meent. Dee woat mea en ons doonen, aus wie jedocht haben. Un weet jie waut, dän Dach, wan jie werkjlich Kjinja Gottes sent, un wan jie daut woaren seenen, woo Gott junt bewoat haft un derch waut hee junt jeleit haft, jie woaren trigjkjikjen un jie woaren wundren: Wow, woo hab ekj dit kunt? Well, daut es daut Vetruen, waut wie fa Gott un en Gott haben. Daut waut Gott emstaund es to doonen, daut es sea väl mea, aus waut wie ons jedocht haben. Daut es wuarom wie no am komen. Daut es wuarom wie no am sieekjen doonen. Daut hee daut wirkjen woat en ons, waut wie aus onmäajlich seenen. Oba wan wie ons nich doamet hinja daut Licht fieren un jleewen, daut ekj mott schrakjlich jenuach kjennen bäden, aundasch woa ekj nich de Auntwuat kjrieen. Aundasch woa ekj nich jehieet woaren. Oba wan et doavon aufhenjich wia, aus ekj iernstlich jenuach jebät hab, ooda aus ekj de rajchte Wieed jebrukt hab, wan et doavon aufhenjich wia, dan wudd Gott kjeenmol derwen no ons horchen. Wuarom horcht hee no ons? Wuarom? Reema 8, Varsch 26. Wan et von mien Jeschekj aufhenjich es, daut ekj rajcht jenuach bäd. Un met dit well ekj kjeen Kjessen unjalajen, daut wie sellen nu nich äwen to bäden. Yes, wie sent schuldich. Wie sent gaunz 100 Prozent schuldich. Daut wie iewalich bäden. Daut wie derch dän Heiljen Jeist bäden. Daut wie ons Tiet nämen toom bäden. Daut de Dinja motten wachten. Ieescht es daut Jebäd. Reema 8, Varsch 26. Sajcht ons daut. Un jrod soo halpt de Jeist ons en onse Schwakheiten, wiels wie weeten nich eemol, woo wie soo rajcht bäden sellen. Kjikj mol. De Jeist halpt ons, wiels wie selfst en onse Schwakheit, wie weeten nich mol soo rajcht. Wie wellen noch Wieed ver dän Dach brinjen, wie finjen meist nich mol. Oba de Jeist, dee bät fa ons met soone Jefeelen, daut wie nich Wieed doafäa haben. Un hee, dee onse Hoaten unjasieekjt, weet, waut de Jeist em Senn haft, wiels de Jeist bät fa de Heilje doano, aus Gott daut jefelt. Nu, hia es een Dinkj, waut wie motten en Denkj hoolen. Dee bät fa ons, fa de Heilje, met soone Jefeela, aulsoo, doano aus Gott daut jefelt. Wuarom sajcht hee daut doa? Doano aus Gott daut jefelt. Wuarom wudd hee dan nich bloos soo bäden, aus mie daut jefelt? Wiels daut, waut mie jefelt, meamol es daut, waut jrods mie toom Schoden fieet. Daut, waut mie een grooten Schoden brinjt. Un soo, waut deit hee dan? Dee bät, aus Gott daut jefelt. De 28. Varsch, dee kloat daut doa opp. Wie weeten, daut Gott en aule Dinja emma daut Baste wirkjt fa dee, dee am goot sent. Daut sent dee, dee hee jeroopt haft, soo aus hee daut well. Aule Dinja deenen emma toom Basten fa dee, dee am leef haben. Nu, doa wudd wie kjennen sajen, ekj hab veleicht jebät om Jesuntheit. Un oba de Jesuntheit, dee woat bloos oaja, dee woat schlajchta. Dee nemt auf. Hab jie mol, es daut waut Framdet, wan Menschen waut em Hospital komen, eenje haben Kjräft, eenje haben aundre Krankheiten, onheilboare Krankheiten, un doa woat soo jebät fa dee, daut dee sellen jeheelt woaren un dee woaren nich jeheelt. Eenje spräakjen daut dan opp Ongloowen ut. Ekj well nich sajen, daut doa Ongloowen es, yes. Ongloowen es doa. Oba doano, wan wie sajen, daut es een iernastet Jebäd, un de Menschen, dee waut doa betroffen sent, dee bäden iernstlich, un de Kjoakj kjemt toop un dee bäden. Un dee woat nich jeheelt. Waut sajcht Paulus? Wie weeten, daut Gott en aule Dinja, nich en meist aule Dinja. Hee sajcht nich, daut hee en aule prosperous Dinja daut Baste wirkjt. Nä, en aule Dinja. Wie weeten, daut Gott en aule Dinja emma, nich meist emma, emma daut Baste wirkjt fa dee, dee am goot sent. Nu, dit es, waut wie motten vestonen. Wie kjennen un wie woaren un wie haben Dinja ver Gott jebrocht, waut bloos no ons eejnen Janka jinkj. Un Gott en siene Jnod jeef ons nich no waut wie fruagen. Wuarom saj ekj daut soo? Gott es ons soo goot, daut hee ons nich emma aules jeft, waut wie no fruagen. Wiels hee bewoat ons von Dinja, waut wie nich seenen, wua wie wudden nengonen, wan hee ons daut jeef. Ekj sie soo dankboa fa de fracasos, waut ekj en mien Läwen jehaut hab. Fa de Dinja, waut nich sent soo utjefollen, soo aus wie ons daut äwajetalt hauden un waut ons en grooten Trubbel noch mol nenbrocht. Un dan lot daut sennen, eene Krankheit kjemt opp, een Business jeit scheef, waut emma daut es. Wua wie daut soo kloa haben, dit kaun nich scheef gonen. Wan daut deit, dan weet ekj nich wieda. Hieet sikj daut fromm? Un dan jeit daut scheef. Un dan jeit daut scheef. Un dan weet wie nich, wua wie han sellen. Du en dien Senn haudst et aul soo kloa, daut dise Entjes, dee haudst du aula soo schmock enne Räd doa han jesat, du wurscht dee aula met een Schoss trafen. Un dee fleajen dee rein aula opp, ea du de Reifel hast oppjetrocken. Un nu weetst du nich wieda. Oba weet jie waut, daut es daut krakjt, wua Gott ons well. Daut wie aun een komen. Daut wie fresch kjikjen. Ekj mott Gott han. Ekj mott Christus han. Un dan kjemt daut uk noch soogoa bat doa, daut eenem daut domm väakjemt, waut eena äwahaupt jewult haft. Daut eenem daut domm väakjemt. Mie deit daut väa onse Staut. Waut docht ekj bloos? Ekj meen, ekj un Gott hauden je daut aul soo fein trajcht jeplont, nich soo? Ekj un dee toop met de socios, wie hauden je daut aul soo fein, woo dit aula wudd utfaulen. Un nu opp eemol haustich es daut aula to nuscht jegonen. Wuarom? Fa ons toom Gooden. Wiels daut, waut wie ons doa toopjestalt hauden, daut wia soont, waut ons en Vedoawen nenbrinjen wudd. Meent daut, daut Gott ons hia emma woat Pracha aunhoolen hia opp dise Ieed? Meent daut, daut Gott bloos es doa soo toom ons, soo een strenja Voda, waut doa bloos emma doll es? Es daut, waut wie proowen to sajen? Nä. Hee en siene Leew deit daut vebieejen, daut waut toom Schoden es, un hee säajent ons met daut, wua hee kaun met jeloft woaren. Un wua wie dolla met am vebungen woaren. Un jleew mie daut, wan Gott ons gonen lat un ons daut jeft, waut ons jankat, daut waut ons von Hoaten jankat, daut wua ons onse fleeschelje Natua hinjaraun es, wan hee ons daut opp eemol bloos emma jeft un jeft un jeft, waut sajcht Hebräa 12? Waut es daut fa een Tieekjen? Daut es een Tieekjen von nich Kjinja Gottes sennen. Daut es een Tieekjen von buta-eheliche Kjinja. Hee stroft nich, hee sicht nich. Okay, dit waut jie wellen, goot. Soo aus Reema sajcht, dee haft die bloos hanjejäft. Krakjt daut, waut see well. Un dit es krakjt, wua wie fa bäden, daut Gott ons mucht bewoaren fa daut Jroots. Daut hee ons nich mucht hanjäwen. Wäajens 1. Johanes 5. Doa deit Johanes ons daut dän Wajch schriewen. Hee sajcht: Dit schriew ekj junt, daut jie aun Gott sienen Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Un wie kjennen ons secha sennen, daut hee ons hieren deit, wan wie am no waut froagen, daut no sienen Wellen es. Daut es, wua ekj han well. Wie kjennen ons secha sennen, daut wie daut kjrieen woaren, daut waut no sien Well es. Un wan wie weeten, daut hee ons hieet, wan wie om waut froagen, dan weet wie uk, daut wie daut haben, om waut wie bäden. Daut es krakjt aus Johanes sajcht, weet jie waut, wan wie soo daut bäden doonen, dit es daut Tieekjen, daut wie siene Kjinja sent. Un wan wie no Gott sien Wellen bäden, wan daut Gott sien Well es, dan kjenn wie daut aul krakjt soo nämen, aus daut es doa aul. Daut hab jie aul. Wäajens Gott selfst well daut aul soo staut. En Kolossa 4, doa sajcht Paulus es dit: Hoolt aun met bäden, siet waka un dankboa. Nu, kjenn wie aus Kjoakj, aus biblische Kjoakj, kjenn wie opp eemol noch soo sea aun Jnod jewant sennen, daut wie jlikjjeltich aunfangen to bäden? Kjenn wie opp eemol soo sea aun Gott siene Sovereignty jleewen, daut wie wudden bie dän Punkt komen, daut wie daut Jebäd nich soo deep un iernstlich seenen, daut Jefoa kaun doa sennen. Un dee es uk opp Städen. Un doch, de Bibel sajcht, hoolt aun met bäden. Wan Gott sovereign es un hee haft aules enne Kontroll un hee haft aules verhäa jeplont, wuarom bäd jie dan noch, waut ons beschuldicht? Nu, de Bibel sajcht, bät. Junt fält daut. Junt fält dise Jemeenschoft met Gott. Un junt fält daut uk, daut jie daut weeten, daut daut kloa es en jun Senn. Daut wie dise Jemeenschoft met Gott brucken un daut wie aules, waut wie haben, daut wie daut von Gott kjrieen. Un wie froagen derch een Jebäd no daut. Un wie danken Gott derch een Jebäd. Bät uk fa ons, daut Gott mucht eene Däa opmoaken fa sien Wuat. Un daut wie daut Jeheemnis von de Radunk derch Christus prädjen kjennen, daut es, wuawäajen ekj ensat. Bät Gott doarom, daut ekj daut mucht soo kloa sajen, aus ekj saul. Un kjenn wie seenen, wua daut hanjeit, wua onse Jebäda dan hangonen, wan wie werkjlich no Gott sien Well bäden. Woa wie ons wada trigj met denkjen hoolen, woo Jesus siene Jinja lieed bäden. Daut ieeschte es, daut Gott sien Nomen saul veharlicht woaren. Daut es, daut dän sien Rikj saul jebut woaren. Un om waut jeit Paulus daut hia soo? Dee bät hia nich mol soo sea, daut see fisisch sellen bewoat woaren. Hee bät nich mol soo sea, daut see sellen am ut däm Jefenkjnis rutloten. No, hee bät bloos noch fa daut, waut am aul em Jefenkjnis nenbrinjt, daut daut bloos noch dolla mucht toonämen. Kjikj mol, waut hee hia sajcht. Un bät uk fa ons, daut Gott mucht eene Däa opmoaken fa sien Wuat. Un sien Wuat wia daut Jroots, waut am em Jefenkjnis nenbrocht. Un daut wie daut Jeheemnis von von de Radunk derch Christus prädjen kjennen. Daut es, wua wie eejentlich aunsetten. Soo, dit es aul Paulus. Wuarom, like, Paulus, du west nu han, wie sellen nu noch bäden doafäa, daut du noch dolla daut Evangelium prädjen deist, daut Evangelium, waut die woat daut Läwen kosten, doa sell wie fa bäden. Yes, oh, of course. Un horch mol häa, aus Paulus opp dän Wajch no Jerusalem wia, un de Profeeten säden aul em verut, kjikj mol, dee woaren die en Jerusalem binjen. Dee woaren die en de Nich-Juden äare Henj jäwen. Dee woaren die wellen ombrinjen. Un dee prachren am, doo dan leewa nich doa han gonen, doo nich, doo nich. Waut es Paulus siene Auntwuat dan? Wuarom bräakj jie mie mien Hoat? Ekj sie nich mol boos, ekj sie nich mol reed, mie binjen to loten, oba fa Jesus to stoawen. Wuarom? Wiels hee es wieedich, fa dän to stoawen. Daut betolt sikj sea goot. Jesus es daut wieet. Kjenn wie hia, dit es nich een fleeschlichet Jebäd. Dit, waut Paulus hia soo schriewen deed to de Kolossa, dee deed bloos noch doafäa bäden, daut daut selwje, waut am aul em Trubbel brocht, bloos noch dolla doafäa bäden. See, wan wie nu wudden Paulus sien Jebäd nämen un wie wudden daut nu en dise moderne Welt wellen äwasaten, un soo aus wie daut foaken aul met bie jewast sent, aul Joaren trigj, dan wudd sikj daut leewa soo dit hia, un wie wudden aula bäden, daut Paulus ut däm Jefenkjnis rut kaun. Daut wudd de Hauptsach sennen, daut dee ut däm Jefenkjnis rut kaun. Wudd de Jemeent jebät haben fa Paulus, daut dee mucht ut däm Jefenkjnis rut komen? Ekj jleew jo. Un ekj sie mie secha, daut see wudden haben. Un dee deeden uk, aus Petrus em Jefenkjnis wia. Dee kjeemen toop un dee bäden doa Dach un Nacht. Un Petrus kjeem ut däm Jefenkjnis rut, wiels Gott wull, daut et daut. Oba wan wie daut mol vejlikjen, waut wie vondoag dän Dach seenen opp väle Städen, waut wudd daut ieeschte em Jedanken nenkomen? Wan wie bäden, daut dee ut däm Jefenkjnis rut kjeemen. Un doa em Jefenkjnis sajen dee, okay, jo, du hast eene Condition, wuaderch du ut däm Jefenkjnis rut kaust. Wan du hia unjaschriefst, daut du never mea woascht von Jesus sienen Nomen räden, dan kaust frie gonen. Un de Kjoakj haft doa aul väa jebät. Paulus, wan Paulus selfst uk doa väa jebät haud, ekj, wan ekj bloos eemol trigj rut kaun. Ekj wudd aul, like, ekj wudd emma opp Bruck. Well, daut es waut von de Sort Jebäda wie vondoag dän Dach sea, sea väl hieren. Un enne Städ daut wie sajen, daut ieeschte mott Gott en dän sien Rikj jebut woaren. Un kost daut mien Läwen, daut es een Doont. Daut es de Unjascheet von menschlich bäden un em Jeist bäden. Wanea es de Tiet, aunfangen to bäden? Wan Gott ieescht op es doafäa. Wan Gott daut ieescht bestemt haft. Wan de Väahank em Tempel ieescht opjeräten es, un daut Aulaheilichste es op, de Toogank es doa. Hab jie aun denkjen jehoolen, woo de Jeschicht sikj romnemt, woo daut Volkj Israel, ooda de Juden, dee worden faustjenomen, dee worden no Babel veschlapt, un de Profeeten hauden jesajcht, daut wieren 70 Joa. Halpt daut waut, daut doa wäa ver 70 Joa bäden deed, daut see muchten friejeloten woaren? De Tiet, dee must erfelt woaren, waut Gott verhäa jesajcht haud. Jeremia 29, es doa soo kloa met. Wie haben noch een Tiet, soo nich, om daut aula äwaläsen. Un wie seenen daut uk en Daniel. Woo Daniel, aus hee daut ieescht erwoat, aus hee daut ieescht moakjt, daut sent nu 70 Joa, un uk daut de Profeeten daut jesajcht hauden, daut wieren 70 Joa, dan fangt hee aun to bäden. Jeremia 29, Varsch 10. Hee sajcht: "Oba waut de Herr sajcht es, wan Babel ieescht 70 Joa jewast es", dit rät hia von, wan Babel, ooda wan see ieescht woaren 70 Joa en Babel jewast sennen. Dise Äwasatunk, dee haft hia een kjlien bät een Fäla. Daut hieet sikj soo aus wan Babel ieescht 70 Joa jewast es. No, daut es, wan see ieescht 70 Joa en Babel veschlapt jewast sent. Dan woa ekj junt miene Gonst wiesen, soo aus ekj vesproaken hab, un junt wada no dise Städ brinjen. Ekj Ekj hab daut goot äwajedocht, sajcht de Herr, un waut ekj fa junt jeplont hab, es Fräd un Erfolg un nich Schoden. Ekj well junt eene Tookunft un Hopninj jäwen. Un dan woa jie mie aunbäden. Dan woa jie. Wan de Tiet ieescht om es, un daut ekj op sie fa junt, dan woa jie. Well, wie sent nu en de Tiet. De Tiet, wua Gott op es. De Tiet, wua Gott sajcht: "Komt aula." Un wäa en dee Doag woat dän Herrn aunroopen, dee woat seelich woaren. Daut es wuarom wie bäden. Nich wäajens Gott dan mea kaun utrechten. Nich wäajens wie Gott doamet de Jebäda Krauft jäwen. No, wan Gott daut bestemt haft. Un von dän Dach aun, waut Jesus säd, daut es foadich. Un daut de Väahang twei reet, es de Tiet. Un daut es waut ekj en jieda een well Moot moaken. Ekj weet daut ekj hab sea, sea knaup en dise Varschen aula aunjetaust. Un veleicht, ekj well mie daut äwaseenen, es wie nich opp eemol woaren een tweedet Poat von disen Tekst haben. But anyway, waut ekj sajen well met dit es dit. Wan wie beschuldicht woaren, daut wie dan nu nich mea bäden derwen, doa woa wie ons nich ut moaken. Wäajens wie jrod, ons jrod traft daut, daut wie nu jrod iernstlich doa bäden. Jesus selfst sajcht daut. Sieekjt un jie woaren finjen. Wanea fangt een Mensch aun to sieekjen? Wan de Heilje Jeist dän ieescht rieren deit. Wan de Heilje Jeist, kjeena kjemt no dän Voda buta de, kjeena kjemt no mie buta de Voda trakjt dän. Un nu wan de Voda trakjt, un de Schreft sajcht ons daut em Oolen uk em Nieen Testament, daut wie iewalich no Gott sieekjen doonen, wuarom woa wie daut nich doonen? Fält dän daut aun ons? Ooda woa wie opp eemol motten sajen, wäajens ons daut aun dän fält. Wäajens wie nich doaraun denkjen kjennen. Un daut Jebäd halpt ons selfst een Deel Dinja denkjen. Waut Gott aul goot weet. Oba ons halpt dee. Wäajens wie halpen ons daut denkjen, woo beneedicht wie aun Gott sent. Wie halpen ons daut denkjen en de Jebäda, daut mie fält miene Schult to vejäwen. Mie fält, en miene Jebäda moak ekj daut, daut woo beneedicht ekj sie om Jnod. Daut Gott soon Sinda aus dit nich bestrofen mucht. Daut hee leewa mucht Jnod bewiesen. En de Jemeenschoft, wuaronen wie nich kjennen en Gott sien Rikj nenkomen. Wan wie nich Jemeenschoft haben met Gott, derch een Jebäd, dan komen wie nich en Gott sien Rikj nen. Amen. Wie beschluten met een Jebäd. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia nochmol ver die un wie danken die fa diene groote Jnod un fa soo aus du die finjen latst. Un daut du die nich vestoaken hast fa ons. Herr, doa dank ekj die fa. Un Herr, ekj bäd uk, daut du uk wieda muchst met ons sennen. Daut du ons derch disen Dach muchst leiden, uk derch dise Wäakj. Un ons Gott sennen, un ons beschutzen. Un daut wie dien Volkj sent, un daut wie muchten doa brow met sennen, daut du ons Gott best. Herr, ekj bäd fa dise gaunze Omjäajent. Muchst du hia een Woakj aunfangen, wuaderch du daut bewiesen deist, daut du Gott un Gott auleen best, un daut du sovereign best, un daut du muchst aul de Menschen äa Goot denkjen, aul de Menschen äare Kluakheit to nuscht moaken, un daut bewiesen, daut du auleen Herr best un sest kjeena mea. Muchst du daut uk bewiesen, daut bloos dien Wuat de Woarheit es un nich de Menschen äa Goot denkjen. Un muchst du daut bewiesen, daut waut du die wälst, daut es waut doa jelich es un nich daut waut Menschen sikj wälen. Un Herr, muchst du uk aul dän Stolt ut ons rutnämen. Aules waut wie jleewen, jejleeft haben selfst to doonen, Herr, mucht wie doamet to Schaund gonen un mucht wie eensich daut enseenen, daut daut waut du die jewält hast, es waut doa jelt un nich daut waut wie ons wälen. Herr, mucht wie disen jehuarsamen Senn haben, muchst du dän en ons wirkjen, daut wie die aul de Harlichkjeit un Ea un Krauft toospräakjen un nich ons selfst. Herr, ekj bäd uk fa dee Wieetfrues, Wieetmana, Weisen, daut du uk muchst met an sennen, daut du äa Voda best. Ekj bäd uk fa de Kranke, daut du uk muchst dien Well doaderch fieren un daut du jieda Krankheit muchst nutzen, toom Menschen noda no die holen. Un daut wie doaderch daut seenen, wie sent jefollen, wie wonen en eene jefollne Welt un daut daut hia nich perfekt es. Un daut wie doawäajen oppkjikjen no die un luren no de vesproakne Städ, waut du ons jefst, wua kjeene Krankheit mea es. Mucht ons dit emma kloara sennen, daut aules Trua, aules daut Onru, aules waut opp de Welt aunjeit, daut daut krakjt doawäajen jrods es, toom ons wiesen, daut es nich onse bliewende Städ. Oba dit es, wua wie derchreisen doonen, dit es nich eene Welt, wua wie wellen bliewen. Wie wellen no eene Städ, waut du reed jemoakt hast. Wie wellen no dee Staut, waut du jemoakt hast, un nich dee, waut wie ons selfst oppbuen. Muchst du disen Senn un disen Well en ons stoakjen, en Jesus sienen Nomen bäd ekj dit. Amen.